Make I run am again. Do am again, my son. Bros, do you know that we come out here? Who be this guy? Ebelebo Tupanchaye Okibudu. My son, why are you here? Baba, e get one business wey I start since 1 month. Okay. Nobody dey believe me at all. Okay. Wetin be the business? That business wey be say they go tell you say make you bring two people and 3,000 naira to make 4 million in a week. Blood of Jesus. I swear. You dey do am? Baba, na wetin I dey run o. And 1 month. So no, you go get 4 million in 1 week. Yes, sir. And 4 weeks dey 1 month. Yes. 4 times 4, that's 12. That is, you go don get like, okay, 16. You go don get like 16 million. So na Baba, why I say make I come? No, she na we dey run am. I swear. Your car dey outside, abi? Nah, I never buy car. Even you sef, I no sure say you go believe yourself. Anyway, make I just do am for you, make you dey alright. Okay. You see this thing now? They dey tell am talk and do. Okay. Just touch am person. Tell am say wetin you wan make him do, him go run am immediately. Okay, make I touch am the person. Eh, tell am him go believe you do the business. Yes, sir. Na why I say make I come. Na we dey run am. Ebelebo Tupanchaye. Yes. My son. Baba, my guy, wetin be that, man? Brother, do you know that with I go slap you, no touch me that thing, no. You never finish with this guy. I don finish now. Dey go now, wetin be that? Baba, e be like say e no work o. Make I run am again. Do am again, my son. Bros, do you know that we come out here? Who be this guy? I'm an idiot to be right here. Very foolish boy say that he will tell you something, you go bring 3K, do get 4 million. You touch me, that I don't know wetin you dey touch me. Na me give am na one nonsense. Why you go give am that thing, kwanu now? I know you say one day tell people make dem make 4 million under 1 week. I didn't know get car. How far, give me my money, that thing no work o. Yeah? Which one be, give me my money now, man, come out here. My Nga kubu gebo. You dey slap the gods o. I go kill you here. You go kill the gods o. Give my money. Okay, you sit down. I get something wey I go do for you. My son. My son, why are you here? Baba, this your work. I wan learn am, and I wan make e be you go teach me. He say, I wan learn this your work. Baba, why you dey laugh? Ay. Chei. Chei, my son. Baba. See, this work, I swear, I dey go hospital every week. Wetin people dey beat me no nice. But anyway, I go teach you, but you go get personal doctor. Na so we dey run am. Sit down, let's start. Hey.